Amalawi kulinji, Amalawi kulinji no. Kulinji, kumabetsera kuti kulinji. Bakaya lilongwe kulinji, kumzuzu mwanyeto kulinji. Nanga kuboma kukushirika jani kulinji. Mwani akotia kujibaji kulinji. Kudi usauga kulilabe Nanga solora ledesti ya odija Shirugu goju yena manji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kukushirika jani Mwani akotia kujibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solora ledesti ya odija Shirugu goju yena manji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanu kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga ochuta tikulandireni mawa wapa 10 Juni mu programu yathu yotsiriza sabatayi ya kulinji imene timakhala pano pa Times Radio wireless ya Times wireless yanu yokondeka pobweretserani nkhani zosiyanasiyana kupatsani danga kuti nanunso muyikirepo ndemanga. Ine ndi Benedetta Chiwandamia ndipo mu studio muno amene akutizukutira mtsiku la lero ndi Wanda Msisi. Is it Wanda kapena Wandara? Wonder. So no want to samvisisa. Si wandarara. Wonder. Ai komatu tikati titengere kuti umveka bwanji ndi wandararayo. Yayi. Ndemusokoneza zinthu. Chabwino mamadzuka bwa? Tazuka kai mazuka bwanji maji Wandamia. Ndadzuka so bwino. Tisanapite patali nkhani yathu ya lero ikupitiriza pomwe tinalekera dzulo nkhani zake kwambiri zokhudza maulendo opita ku South Africa. Ena timangoti ku John muchidule. Koma kwambiri lero tifuna tilunjike poti kodi achinyamata amene akuchoka mdziko muno tidziwa blema tidziwa lozachala pamene akuchoka mdziko muno chifukwa tikayang'ana mwina kungoperekapo chithunzithunzi zikuoneka kuti achinyamata ambiri adakachokabe mavuto mdziko muno achuluka kwambiri pa nkhani mwina zachuma nkhani zosaka ntchito zomwe zikupangitsa kuti achinyamata adziyika miyoyo yawo pa chiopsezo ndikumapita ku South Africa ngakhale kuti kumenekonso zikuoneka kuti zinthu sizili bwino. Pongofuna kuti lero tipereke chithunzithunzi chimenechi tinakamba ndithu ngakhale dzulo kuti pamene tikumva zoti ku South Africa akuthamangisa alendo kuphatikizapo Amalawi dzikonso boma taliona kutenga ndalama kutenga mabasi katenga anthu koma tikayang'ana achinyamata ambiri adakalekalekeleke malo opangira ziphaso ku immigration kusakasaka ndithu kuti nawo sapeze passport kolowera kwake ndikomweko kumene ena akuthawako. Ndiye lero tifuna tipereke chithunzithunzi chimenechi komanso kuyankha mafunso amene wawa kuti kodi tichite motani ngati dziko chikuchititsa ndi chani achinyamata amene wawa akupitirira kutuluka dziko muno kupita kunja kapena tisangalale kuti dziko la Malawi so likutumiza anthu kukagwira ntchito ku mayiko akunja. Tili ndi anzathu amene atulankhani amene alawira kale ku immigration maofesi amene waziphaso zotulukira zoyendera pa kunja kwa dziko lino kapena kuti ma passport. Ku Blantyre tili ndi Wayana Chunga, ku Lilongwe Jime Chazama wathamangiranso komweko komanso ku Mzuzu Chimwemwe Maseko. Koma mwina tisanapite kaona chithunzithunzi cha kumene ku Wanda nkhani imeneyi yokhudza achinyamata kuchoka mdziko muno kukasaka mwina mchere ku mayiko akunja maka ku South Africa komanso mavuto amene alipo maka ku gawo limene loti achinyamata athe kumapeza ntchito zomwe zikubweretsa nkhani imeneyi ukuyimvetsa motani ukuyiona motani? Ndathokoza kwambiri Benedetta. Timayenera kuti ngati dziko tizifunsana mafunso andi mafunso ena nthawi zina samakhala ophweka kuyankha koma tiziyankhulisana kumafunsana kodi tikukonza pati tulakwitsa pati chifukwa ine imene ndimakhulupirira palibe munthu amene ungafune kuti uchoke kwanu
upite ukakhale kwa ena ache sukuziwa kwa munthu sukutani komano munthu amapezeka kuti wafika kupanga ziganizo zimenezozo chifukwa mmene anatipangira anthufe timayenera kuti tizikhala ndi ukadaulo to survive. Okay, so mwina mwachitsanzo ukhoza kuona kuti nkhuku yayikira zira lija lasanduka kanapiye imamba umayenda nato tanapiye tija iwe ija kumapalasa tanapiye tija nkumatola but kanapiye kaja kamakula kamaena tikaphunzire skill yopalasa ija ndengati pomwepo pamapalasa mayake paja pabe chakudya kamaena tikasuntheka kapalasa pena kakapeze zakudya. That's how life is. Timafika misinkhu inake timayenera tizipeza zosowa za pamoyo wathu nde timati tikayang'ana amene tikuchitira ma activities athu amene akhoza kutibweresera zosowa pamoyo pathu ndi ma economic activities. Nde umatha kuona mdziko munomu kuti anthu ena ndi olimbikira ndithu adayesera kupanga izi ndi izi koma environment yomwe tili nayo njosatheka chifukwa umatha kuona ntchito zomwezo mwina zimene anthu ena akulephera kuboleza nazo kuno amakagwira ntchito yomweyo kungotuluka mwina pa John pachisanzo mwe mapereka ino anthu amapita amaiko osiyana-siyana achinyamata amapezeka kuti ndikukumbukira nthawi inake ife tinali ku John kundi tinapita kwina kwake ku Oriental Plaza tinapeza ndithu amalawi aterala akulankhula chichewa ndithu anakhala materala ambirimbiri kuterala omwewo kuti anakakhala kuti amwina kuchitira kunoko sana makapeza zimene amapeza kupanga ukoko. So you could just see by just kungosinta the environment chomwecho chomwene umapanga choti ku environment ina chikukupasa zosatira zosiyana uli mu environment ina mwachidule anthu amafuna atakhala ku Malawi ineyo chimenecho ndikuziwa koma zimene akhoza kuzipeza ku Malawi kunoko ndi imene lili Malawi yathu padakali panopa sizingathe mwina kuyankha zofuna zawo zambiri ndi anthu amakhala okakamizika kuti kuti zomwezi ndimatha kuziwazi nditapita pena zikhoza kukandipasa zosowa za pamoyo wanga mwina ndi anthu ena ndi anthu amakhala owumirizidwa kupita kukapanga zimenezozo kodi ndizolakwika. That's another question. Anthu uyali osama kuno tsoti ndi anthu ena ochokera maiko ena anabwera kugwira kunoko komano kodi ifeyo mmene tinalikonzera dziko lathu lino kuti lizakwanisa anthu zofuna zawo ndi anthu mmene akuchiwerengero cha anthu amene akufuna zogwirizana mwina pamene pamene zimamba kuti so achinyamata aja anthu akulu amafuna atapita koma mwina amba kugonja so achinyamata sulabada umangoti ine ndikupita ndikaone because I must explore. If I find something then I can take care of my family and the family yosu tungonena akazako ndi ana kapena amuna ako ndi ana koma maziwa kwafika kwathu kuti ndimakhala extended families ndikuti kuli makolo kuli ndani. So that's why pamazapezeka nondebe cha anthu akambano za brain drain kuti achinyamata angopita maiko ena ukasaka mchere mwina ndikhoza kuyamba choncho. Chabwino zikomo kwambiri wandera kuti pasa chithunzithunzi chimenecho tinafotokoza ndithu kuti lero timafuna tione kuti mwina ndi zomwe zikuchitika ku South Africa mwina nkusinthako maganizo anthu kuyamba kuti kunjako inde Malawi yavuta koma mwina kunjako kwayipa tiyambe tachepesa ndiye tinafuna tione kai kuti kodi ma immigration kapena pali kusintha kwina kuli kuoseka ndi zomwe zikuchitika fuwa pena chikachitika chinthu umakhala kuti ndi werenge kai situation background pakuyenda bwanji m'mayiko mwanza thumo ndeti tifunanso tione lero kufunanso kumva kuchokera kwa inu achinyamata amene ali pakalikiliki ngakhale tinena pano kuti akusaka mapassport kupita kunja tikhale tikuyamba ndi wayana pompano komanso ajampula ndithu tili ndi makanema amene tikhale tikuonetsa mmene zilili kuti ngakhale pano kunja kwangocha umene ena adakali mbulangeti kuti mvera mbulangeti koma ena alawirira kale ali ku immigration ndikuonetsa zimene zeze nde wayana wadzuka bwanji ngati ukundimva pa nthawi ino? Ndadzuka bwino ndithu. Zikomo kwambiri mwina tipaseniko chithunzithunzi kumeneko kuti kwa chabwanji komanso ndikhulupirira kuti mukhale mukuyankhula ndi awiri atatu kuti kodi achinyamata akutuluka mdziko muno pa zifukwa ziti ndi ziti. Ndithokoze ine ndili mu mzinda wa Blantyre ndipo amene mukuziwa mzinda umenewu ndili dera limeneli la msewu umene ukulunjika ku Victoria Avenue malo amene timati Old Town holo yakalekale ya nthawi ya osamunda ndipo kulinzere kuseli konse konzero umenewu
ukulunjika kupita ku ofesi yaikulu ya immigration mu mzinda uno wa Blantyre. Maofesi amenewa ali moyang'anizana ndi nyumba yaikulu ija timati Delamere House. Ndipo mphepete mwa msewu umenewo muli anyamalawi ochuluka amene ayima msewu, ndipo ayima nzere umene uchita kukhala ngati njoka kukafika mpaka na ku court ya mzinda wa Blantyre ya magistrate. Ndipo ndakumana ndi amalawi angapo akuoneka achichepere ndithu amene ndifuna ndicheze nawo napanga chidwi kuti kodi anthu amenewa alawira nkhani yake ndiyotani. Ndiye pano ndiyambe nda chimwenewa, inu dzina lanu ndani? Dzina langa ndine James Banda. James Banda. Mwafika pano nthawi yanji? Pano ndafika mene mati 6:30 nditafika kale. 6:30 mutafika? Yeah, nditafika kale. Muchokera dera liti? Ndimachokera ku Kabula Blantyre. Chabwino. So nkhani yake imene ili pano nditi ya passport? Nkhani ili pano tu basi tipangiza passport basi. Nanga si tinapanga process sisi ngangozisiya effort kwena koke anthu akutibula kuti ndiwena beti itenge basi mene. Zakhala zikumakambika kuti ambiri afuna kutenga mapasipoti cholinga chawo chimakhala usati cha ID yayi koma kuti apite malo osiyanasiyana pa dziko lapansi akayese mwayiwina. Yeah. Inu plan yanu ndiyotani ndi passport imene ikatheka? Ine plan yanga kwambiri ndi passport imene ndikufuna naneso nditayesa mwayi kumaiko ena. Tikuva kuti ntchito zosiyanasiyana maiko ngati ka ku United Arab Emirates ka kuti Dubai kuti apart from South Africa nde munthu umafuna be kuti uone tukapanga bwanji mengana ndi maluso ena ndi ena amene uli nawo apart from kumalawi kuno wakuza chito kumalawi kuno kulumwesako kuti mwina kuthamanga kuti mufike ponena kuti ayitekayese ku Arab Emirates ndi malo ena amene mukutchulawa. Kuno kutayesa kuthamanga kuno tayesa kuthamanga ndithu komabe satisfaction level ndi mmene zinthu zikuyenderabe kuonekabe kuti zikusalirabe pang'ono motengera ndi anzathu ena amene akuchita zangati zomwezi kumaiko amene anakayesa mwaiko ena ngati kandi ku Dubai. Chabwino. Ndi pompanonso ndili ndi winanso aoneka wachinyamata koma aoneka wopita ku gym nde ndifuna ndimuyankhule mwaulemu ndithu achimwene. Inu mwachokera dera liti? Nachokera ku Ndilande. Inu mwachokera ku Ndilande. Sono passport imene ikatheka maplan anu ndotani? Maplan yanga ndifuna ndipita ku Dubai. Mufuna mutapita ku Dubai? Nkhani yake kusakasaka mwayi. Kusakasaka mwayi. Kuno mwayesesako? Kuno kundayesesa kuyambira kuntchito malipiro ndionyenyeka, ku business ndimapanga kunyenyeka kumweko kuti pesa loan zikuvuta. Ndikumbukira ndapitapo ku NIFI kuli loan yoti imafunika gulu ine gulu ndikalipeza kuti loan yandekha form imafunika kandi registration form yakwa registrar ndikayipeza bwanji ka business kakang'ono afuna business yaikulu zovuta zikwazoka. Ndikuli bwino ndikayise mwayiwina. Ndiye kumeneko kunjaku anthu akumakamba kuti kuli mavuto otosiyanasiyana. Inu simunasinthe maganizo mukaona makanema osiyanasiyana pa masamba mchezo kuona Malawi mwina kutibulidwa kupangidwa zipongwe zosiyanasiyana kunjaku? Mavuto ali kunjawo ndi mavuto ali kunoko bwana tikapilira mavuto amene ali kunjawo. Zafika pamenepo? Akunoko tayesa kupilira tikesopilira ambali inayo akuti kuli bwino kukayesa kupilira mavuto akunjako kusiyana ndi akuno fika kuno nde zafikapo. Ndiye pali munthu wamayi nanga si tizingokhala ngati kuti ose akuyankhula ndi abambo kaokha ndiye akuonekanso kuti awakhala ngati andithawa pang'ono komabe amene ali ndi chidwi ena ndisana kupasireso Benedetta ndikukhulupirira kuti ndifuna ndiyankhulebe ndi munthu wamayi. Ndili pa wireless Times Radio muli bwanji chemwali tufuna ngokufunsani kuti kodi passport mukayipeza mufuna mutapanga nayo chani, mufuna mutapita kuti? Mufuna ndizipanga business. Mufuna muzipanga business? Zituluka. Mufuna muzituluka muzipita kunja? Makatenga zinthu maza udesa Malawi. Se mufuna kupita kukakhala kunja? Ayi, ndizipanga business. Zituluka ndizipita kunja zikatenga katundu then zibwane ku Malawi kuno. Ndipo ti awanso amene akumapita kunja nkhani kumakhala ya forex akumanena kuti kuti upeze ndalama zakunja kuti ukapange business zikumavutirapo kapena inu mwaboleza pena pake forex? Ayi sinaboleze zizoneka msewu momo. Zizoneka msewu momo? Ayi chabwino. Awa akuoneka kuti atha kuyankhula
ndi adansi ngati ine achimwene mwadzuka bwanji? ndadzuka ine malume. Tadzukanso bwino. Program ya kulinje pa wireless ya Times tiupanga chidwi fa cha nzere wautali umenewu mu mzinda uno wa Blantyre umene tikuona kuti anthu mukupita ku ofesi ya immigration ndikukhulupirira kuti nkhani yake apa ndi ya passport. Passport imeneyi mukayipeza cholinga nchani? Inaweyo nkhani ndi business basi. Inu ndi business? Ndidzituluka katenga kunja katundu kunja karo basi madzibwesa malamulo magulitsa. Ya inu ndiyopita kuti mukatenge business kunja? Karo basi bwesa malamulo. Chabwino. Tinafunsa chemwaliwo amene amakambaso nkhani ya business kuti kumavuta to nkhani ya forex sindiudziwa ngati mwayiganizira kale kapena mabolezera pena pake? Apa sinabwereza ndi chabe chichi tingofuna kuti tione tipanga motani. Mufuna mungoona kuti muchita motani. Yeah. Ndi mmene ndachezera ndi Malawi anayi mu mzinda uno wa Blantyre maka kupanja pa immigration nzere uja ukutalikira ndithu kanthawi kena ndikutumiziraninso kanema kungokuonesani mmene nzere umene watalikira. Kuoneka kuti pali magulu ena amene afuna kukamanga business kunja, ena akuti afuna akakhale, akuti mavuto aku Malawi aluka kwambiri. Nditero nateta ndi Wanda. Ndathokoza kwambiri Wayana. Tilowereno ku Lilongwe chifukwa kumene kuso kuli Jime Chazama amene ndithu akhalenso akucheza ndi Amalawi ena kuti timve nawo amene ali ku immigration kumeneko. Jime Chazama wadzuka bwanji? Ndadzuka, wadzuka bwanji Benateta? Inenso ndadzuka bwino, ndikusiyeso ucheze ndi Amalawi ena kumeneko. Zonadi Amalawi ndili kuno ndi kumaofesi a immigration mu mzinda wa Lilongwe. Ndafika cham'ma 6 o'clock koma anthu anali atafika kale ndipo majority ya anthu kuno ndi achinyamata. Apa ndili ndi ena amene akufuna adzatenge mapasipoti awo. Choyambirira mwina ndindani pano. Ndine Isa Dixon ndimakhala kwa Msilinza koma kwathu Nkumangoto. Ndikuvira mabwera kuno kupangisa passport. Cholinga chanu njani mkatenga passport imene mukupita kuti? Passport imene yetu nkatenga mmene kufuna kupita ndiye ndi ku South Africa ndikagena ati mabwanji kumene. Komatu ku South Africa kumene kukuchitika zowena kukwelera inu mukulowera so kumene ukoko tu basi zimenezo zichitika zitha koma ifene tifuna tingokhala ndi passport tikatha andi tipite kuti tipite komwe kuti mwina tikhale ngati bola ifa ndi kwathu kuno sizikutheka tinayesa kupitako andi tili kuno komabe tisadapita sifoti sizikutheka loko pang'ono kwathu. Mukutanthauza kuti ikoyamba kupita ku South Africa? Sikoyamba napitakonso. Mwina kupita kachiwiri ku chiyembekezo chanu ndichotani moyo nkusintha mwina? Kumene kuti cholinga yake ndendine moyo nkusintha metaphoroza kuti sikuyamba tinapitako andi kunoko ndeti mangokhale mavuto okhaokha tikapeza topeza tukubira kuno makhanga tiboza thesa usati kuzapanga topo apo timabwera timene ngati kwathu mudziwa kwanu koma tiyene zosatira zake timavuto okhaokha mama tipange topo apo mapeta timapita kungontsika jebe isina tikayeseso kumwayi wina timwina kuti kwathu kuzotatani passport itatheka lero mwina ganiza zoyimuka. Panopa ndesingapropose yetu ifocho tiitangoti yatheka nangasikuti motelo mutingoti akati tingotheka mudikira zisire kai pazitha matuvita kuti kupita komweko basi. Umu ndimene akufotokozera ena mwa achinyamata amene ali ku maofesi a immigration mu mzinda wa Lilongwe apaso ndi madamu ena. Anavuta bwanji madamu? Ngoti fotokozera mabwera kuno ku immigration lero kuzapanga za passport mwina cholinga chanu choti mupite kuti? Ine ndizatenga passport yanga cholinga changa nchopita ku South Africa sikoyambaso eneyo na club 5 years. Kumeneku kuli zikolowe zosiyana-siyana ena akubwerera ena Africa zino inu mukupita mukulimba mtima chani? Ndizoona nanga dziko lakeli ndikosiyana ndi South Africa ndrama yake ndrama ya Malawi ndiyo serikali ndo kanisa ndesonza ndingatunge kweteva mchoni yetu ndemwe chiyembekezo chanu nichotani mukapita kumeneku moyo nkusintha yetu usintha motani? Usintha koti kasika koko ndrama yake ndiya kunoko yakoko izimphamvu nisena ndiya kunoko yetu makuganiza zonyamuka li
ayi tilika zipolowe zitheka zikatha zipolowe zimeti pange chiganizo chotani sobwereka etu ayi tathokoza Benedetta Jimmy umu ndi mmene ndachezera ndi ena amene ali ku maofesi a immigration mu mzinda wa Lilongwe. zikomo kwambiri ndikulole upitirire ndi tsiku lako. Wanda mmenemo ndi mmene zikukhalira kunjaku koma ndinenenso pano kuti tili ndi Dr. George Chaima komanso Amavuto Bamus amene ndithu ndi akatswiri amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo za governance komanso magawo ena amenenso tikufuna kuti akhale pano kutithandizira kuyankha mafunso ena makamaka tikamayang'ana magawo ajonera kuti nchifukwa chani achinyamata akutuluka mdziko muno ena panopa anthem ikumakhalira kuti moyo sukutheka mwina zachita kufikiratu povuta kuti moyo sukutheka tamva pa ku Blantyre akupita ku Dubai akulilongwe akupita ku South Africa zikuonekabe kuti pa ground sipali bwino nde tikhalenso tikumva kuchokera kwa amenewa mwina tiyambe ndi Dr. George Chaima. Mwadzuka bwanji Dr. Chaima? Ine ndadzuka bwino Benedetta kaya madzuka bwanji komanso Ayana ndi Wanda ndipereke somoni kwa comrade MB Mauno. Ayi ife tadzuka bwino ndithu tithokoze kuti mumapeza nthawi yomakhala nafe kumatibenthulira nzeru ziwiri zitatu. Nkhani yathu ndi imeneyi yomwe tayiyamba ndithu dzulo lero tikupitirira nayo. Mwamva kuchokera kwa achinyamata amalawi amene ngakhale kunjaku kwavuta ku South Africa kwavuta koma kuonetsabe kuti ambiri akufuna atachoka mdziko muno. Mwina izizi zikuchitika chifukwa chiyani? Talephera kupeza mayankho othandiza achinyamata kupeza zofunikira mdziko momwe muno. Poyamba ndizodandaulitsa kwambiri kuti achinyamata athu mdziko muno akumachoka kumapita maiko ena pamene akuchita kudziwikiratu kuti akukayika miyoyo yawo pachiswe koma sunga lozezala kapena kuti akulakwitsa. Tikati tisanene mozungulira mukhoza kuona kuti zimene alankhula anyamata mbiri apapa komanso atsikana ambiri apapa zikuonetsa kapena zikulozera ku chinthu chimodzi chonena kuti pamene mdziko zinthu sizikuyenda bwino anthu amathawa ndipo kudziko kumene zinthu zikuyenda bwino anthu amathawirako. Mawu ake ndikhoza kunena amene wawa kuti kumene dziko zinthu sizikuyendako bwino amathawako chifukwa tikayang'ana nkhani ya chinyamata sikuti ndanyamata okhawa atu amene akumachoka ndi mavuto amene afotokozera apa. Mdziko muno muliso anthu ena amene timaphunzitsa kwambiri ngati achinyamata manesi wa madokta mwina ma-accountant koma kuti takonzere ntchito mdziko muno zimene akhoza kumagwira iwowo kuti azipindula ndi kupindulitsaso mabanja awo kapena kukonzekera tsogolo lawo. Zimenezo zimativuta kutanthauza kuti timalephera kwakonzera achinyamatawa mwayi onena kuti akhoza kukhazikika mdziko mwawo kupindula mdziko mwawo kutukulaso dziko lawo. Chifukwa chake anyamatawa amapezeka kuti akuchoka mdziko muno kumapita kunja. Chodandaulitsa chimene ndikubwereza kuti anyamatawa akachoka ndikupita kunja amakakumana ndi mavuto akulu ngati mmene zikukhalira zinthu pakati pano ku South Africa. Mavuto amene anakhazikika kwambiri ndionena kuti mwina ayang'ana kumbuyo kwenikweni kwa dziko lino kuchoka nthawi imene tinalandira ufulu 1964 ndikafikabe mwina mnthawi imene dziko limasintha kuchoka ku ulamuliro wa chipani chimodzi kupita ku ulamuliro wa zipani zambiri. Tidalekerera kukonza kapena tine kuti kusintha pachizungu ndinganene kuti transition sitinaganizire kwambiri mbali ya chinyamata. Chimene ndikunena ncho kuti nthawi imene tinali mu ulamuliro wa chipani chimodzi anyamata ambiri amaganiziridwabe ndithu pazofuna kuchita kuti tsogolo lawo likhalira bwino.
ndipo zimachitika mosasankha. Nthawi imeneja mukakumbukira kunali deliberate policy imene Kamuzu anakhazikitsa kuti azikhala ndi Malawi Young Pioneer, ngakhale kuti mbali ina imaoneka kuti inali ndi kankhope kankhanza, koma Malawi Young Pioneer imathandiza kwambiri kusula achinyamata kuti mwina akhale ndi tsogolo lawo mopandanso kuyang'ana ngakhale maphunziro awo. Pamene amene amapita m'masukulu kumaphunzira amaphunzitsidwa zinthu zimene zikanathanso kukhazikika kunena kuti anthuwa adzakhale ndi tsogolo labwino komanso dziko lidzakhale ndi tsogolo labwino. Titachoka nthawi imenejayo ndikhoza kunena kuti tinachita create environment yolakwika ya chinyamata ya dependency syndrome. Anyamata ambiri akhala kumadalira kunena kuti tikhoza makhala chete nkumadalira mwina kulandira zinthu zina kuchokera kwa akuluakulu kapena anthu ena amphamvu kapenanso anthu ena andale. Mbali ina imene idaoneka ndionena kuti ngakhale boma likati liyesetse kuchita create ma opportunities onena kuti achinyamata akhoza kumaphunzira ntchito za manja kazaluso, vuto ndira kuti ikafikanso nthawi yonena kuti anyamata aja apindule samapatsa mayi, amapanga tsankho, amasankha mwina achibale awo ndikumayipanga kuayika mu position yonena kuti akhoza kukhala ndi ntchito, pamene anthu ena amene alibe mwayi kutsogoloku kapena wathandiza amapezeka kuti akusowa chochita. Ndi nchifukwa chake mwamva pakunena kuti anyamata akunena kuti ndi bwino kukakumana ndi mavuto akunjawo kusiyana ndi mmene zinthu zilili kunoko, kusonyeza kuti talephera kwenikweni kuchita create environment imene ikhoza kuthandiza anyamata economically kuti akhale sustainable. Chabwino ndiye Dr. Chaima, mavuto alipo mafotokoza talephera ngati dziko, tinene kuti pafika zinthupa kupita kunja ndiye yankho lokhazikika kuti mnyamata wa pa Malawi moyo wake usintheko. Anyamata sana ine kuti azipita kunja, anayenabe kuti akhale muno. Ndikukhulupirira kuti vuto lalikulu tinayenera kulankhula kwambiri za akuluakulu amayendetsa dziko, akuluakulu amene amatsogolera dziko, tukamba za boma, anthu amene wawanda amene mwina tinayenera kukhala pansi kwambiri ndikumakamba za iwo kusiyana mwina ndi kukamba za anyamata, chifukwa mavuto ambiri amene tikukumana nawo apa ngatu ndi boma tikamakamba za boma sindikuloza chala boma la DPP limene lilipo kapena boma la MCP, koma ndikukamba za boma system ndimene yalakwika, yalephera kuzindikira kufunikira kowachita anka anyamata pakati pa dziko kuti akhale nawo mbali ya chitukuko. Mukaona mmene ndale zikukhalira muno mwachitsanzo ambiri tikati anyamata akuchita nawo ndale ndiye kuti akamenya anthu kumsewu, zimenezo si ndale. Tikamata anyamata akuchita nawo ndale ndiye kuti anyamata aja akutenga nawo mipando yofunikira mu ndale kufuna kukonza ndi kuyendetsa dziko lino. Koma mukapeza kunena kuti system imene ilipo ya boma zimene zimachita maboma onse, bwera boma ili kupita boma lina, bwera boma ili kupita lina, samapereka mwayi kwa chinyamata kunena kuti akhoza kutukuka. Pamachuluka tsankho lalikulu pakakhala kuti mwina kamwayi kena katseguka, amene amapeza mpata ukalowa pamenepo ndi anthu amene mwina makolo awo kapena chibale awo ali kufupi. Tingotenga mwachitsanzo ngati pali ma scholarship a school, sangakupatseni tu scholarship a Benedetta ngati mulibe wachibale. Scholarship yoyambirira ipita kwa mwana kwa munthu amene akugwira kale ntchito mboma kapena amene ali ndi ma connections mundale. Mapeto ake mwana wako mudzi uja kunthalire wopanda abale amene ali mundale sangapeze mpata katomenya. Ntchitonso anaja akapita ku sukulu ukaphunzira kuti azipeze. Mwana wa kumaraka onena kuti alibe mbale amene ali kuboma kufupi sangayipeze ntchito apatsa ana achimwali awo kapena ana amakhazi nzawo. Ndiye vuto limene lilipo muno sindikhulupirira kuti kwambiri achita create ndi anyamata, koma achita create kwambiri ndi anthuwa amene amayendetsa dziko, utsogoleri, system imene yachitika between Dr. Chaima amene wakhangati mwina network yavuta pang'ono, koma wanda tisanapite kwa mavuto bamusi mwina mwachangu ungayikirepo ndemanga yotani pamene nkhani yathuyi ikuyendera, tamva kuchokera kwa Malawi komanso tamva kuchokera kwa Chaima.
ndikugwirizana nawo achinyamata amene akumati akaona kumaona kuti kodi ifeyo tingatani ndi cholinga chokuti tichite survive, komanso at the same time ndikuvomerezana nawo mmene akuyankhulira achaima kuti wambiri ni ma systems athu amene tinayika and somehow timaoneka ngati sitifunanso kubwerera kukayang'ana kuti zimene tinayikazi zikuthandiza. Tidankhala ngati tinangochika chinthu china chake chi one size fits all, kuti tinangochikhazikisa chizingonkwana aliyense. No, timayenera tizibwerera tizipanga. Kumapezeka kuti achinyamata amene akhoza kumatukula dziko linoli akutuluka chonchi imene akutulukiramo and they don't care. Angofuna kupita kwina kwake to try something different. Chifukwa choti akuti akaona mwina mmene mukhalira munomo hope ikumalephera kuiona kuti hope ili pati. So anthu amene aluza hope amapanga china chilichonse, because you can lose everything but don't lose hope. But hope uyo amapereka ndi anthu amene ali nkuthekera kuti akhoza kuonesani kuti akuluakulu tikonza zinthu dikirirani. Mwachisanzo makolo amapereka hope kwa anawo kuti we'll do whatever it takes kuti inuyo mukhale ndi tsogolo labwino. Anthu amene tidasankha maudindo tidasankha kuti azikonza zinthu ngati zimenezizi. We must create my economic activities kuti anthu amene afika misinkhu yoti azigwira ntchito nkumazipezera the funding for the families azipeza zochita mziko munomo. Ife nafe takhalapo kunja kwaeni kulibe mkuwe olotatani you miss home. Anthu sukumakhala malo kuti anthu sukwaziwa koma chifukwa choti kungopezako kamchereko kama kupanga force kuti uzikhala kumene koko. So ndi nthawi yokuti ngati dziko tikhale pasi. For how long are we going to be losing our productive age ya chinyamata amene wawo mapita kwina kwache pamene tikhoza kwasunga munomo titangokhala kuti tatsegula zinthu ndi zina zima mining zimene zikuyambidwa pano pasi. These are labor intensive. Takhala kuti tikupanga zimigodizi ma mega farms. Are you sure anthu akhoza maso achochita mziko munomo kumafuna kumapita madaina ake anthu zikachita chipongwe ngati mezi kuchitikira ku South Africa? These are difficult and tough decisions zimene munthu sometimes you are faced with koma umapanga. So ineyo ngati dziko chonde, let's sit down and decide kuti dziko lathu umphawi tithana nawo litiro. Zimayamba ndi anthu kugwirizana kuti akuluakulu teni tithetse umphawi nkuyamba kupanga zinthu zotetsa umphawizo. Tikayamba zinthu amapeza anthu zinthu zochita anthu ndikumapeza ndalama zokwanira mziko muno. Munthu ungafuna kupita kakhala kwa ene achi? Nobody wants to go to kwakhala kuja. Zimakanika ulo iweyo kuti kwanu kuli mavuto kunyumba kwanu ndakuzati akakusunga kwa mkulu wako chancha. You don't want. You're not used to that environment. But sometimes you're forced to kwakhala even within the same country kwakhala ndi banja la anthu ena chifukwa cha mavuto amene. What more kutuluka mdziko lino? So can we sit down and decide, is this what we want? Can Malawi develop with what is happening on the ground? Anthu ose ajali ma immigration aja, they want to go out. Munthu sutenga passport kuti uzikhala nayo nyumba ndi chiphaso choyendera chotulukira mziko muno. So those numbers are telling us a story. Bena chabwino timvenso apa kuchokera chifukwa tinanena kuti tili ndi atolankhani athu Blantyre, Lilongwe komanso Mzuzu. Ndi kukuoneka kuti ku Mzuzuku Chimwemwe Maseko naye akudikirira kuti acheze ndi amalawi awiri atatu tikatha tipitenso kwa Bamusi kuti nawo ayikepo mlomo wawo. Chimwemwe Maseko ukundimva mawu? Benedetta kuno Mzuzu kwa chabwino ndikhuluyamba kuva kuti unayankhula kwa chabambo Mzuzu ndikazona duka chabwino kwa chabwino sikudza kumeneko kunonso kwa chabwino ndikulole uyankhule ndi amalawi. Pano ndithu ndili panja pa office zimene za immigration kuno ku Mzuzu ndenda kumana ndi amalawi awiri poyamba tikutweni mwana Maurice Domo Luhanga. Luhanga inu takumana pano ndina kumatero kuti mwasatani poyamba ndabwa kunoko kuti zaka ndicheki passport yangu. Mine passport imene mukatenga kumatero kuti mufuna muzira nayo weni natipita South Africa kapezeka Tanzania. So kusa kuti anyamara mbili oneka kuti mukumaduluka mdziko muno kupita maiko ena ngakhale kuti makomuna kukhazikika kuvuta kwenikweni kuti chikufuna ndi chani kuno kwati. Kwambiri kunoko kumalawi kunoko zinthu zavuta, maganyo masalembo ochepa njerekeze imene ikula sopi ya mwenye ikula ndi 150,000 kwacho. Ndi family yanga ndamasinga ndikwanisa kulipira volenti ndigwire chakudya zosatheka. Isi
kuti izi zikapanga kuna yapeka passport ilipe ku Jones kuti kunchito kuti mina mavuto ako angachepa mwina maganizo anu kudodani kuti mwina dziko limwe mufuna kuti tichitike ndichani kuti mwina achinyamata zikhazikika choyambirira boma likuyenera kuti mwina anthu amene ali pa ntchito ngati mwina mwamwenye mukandi manyumbamu akwezeko salari kuti mwina kugwira ntchito kumene kulandira pameneko ukaziwathandiza pakhomo pawo tinaso ngati ndekezefetereza aticheko mtengo kuti mwina ulimi uziyenda kuti tikalima tizigulisa ntchito zakuphinda nozipeza ndiokwera masalero ndiochepa ntchito zikusowa tizitani that's why tinopange passport pite kwinako koma ngati boma mwene ngaseko sotereza malamba kazakunda komanso salari igweka mashopo amwenye beta kotothandizidwa ndithu iyayi tathokoza mwana muhanga apaso ndili ndi enaso omwenda kumana nawo pano pa office za immigration kuno kumzuzu tikutweni nanga ndinawatsandikonga bana ntonga tatifotokozereni kuti inu bwino lero lino titero kuti mmatatani ku office za immigration kunoko nanisoni zatanga passport yanga natangisa chaka cha akachati okay ndi apa panopo akundiuza kuti tinati kukazi ndikutange njira inayoti tikuisana okay nkhani yathu imene tikambirana ndonena kuti kuona kuti achinyamata kwambiri kuti kumapita ndiri muno mwina chimene chikuvuta kwambiri njani maganizo ano tamva kwa bwana Luhanga masomano maganizo ndota maganizo anga ndoti potine nangasini makhala kumuzi timabalira pano zolimiri zosepeza kukwera mmene umakwerera kuti mali mwina dziko la Malawi adiyendo kuti timapirikira kunja mwina eno moti mufuna kulowera kuti mukatenga pasipoti sasafuna kudziwawo atimukuopa nangasi kumene kuli vuto mmene umapeza somwayi iyayi penadoleza mmene munzi imene ndachezera ndi ya Malawi amene ndakumana nawo pa office za immigration ino mchigawo chakumpoto makamaka mu mzinda wa Mzuzu. Zikomo kwambiri Jimmy. Ndipite no kwa Abamusi tamva amalizirapo mpano akuvomereza kuti mavuto alipo koma tikumapezeka mavuto ndikumenenso kumakhala mwayi wanda maseka mu studio muno atamva zimenezo. Abamusi mwadzuka bwanji? Kabuna Benedetta komanso moni kwa Wanda komanso Dr. George Shaima. Zikomo pano achinyamata kuti moyo sukutheka tinene kuti kapena mwina tikungowonjezera situation is not as bad as it seems. Mbiri ya dziko la Malawi, the history of Malawi, it has been a history of struggle. Yakhala mbiri ya zinthu ngati zimene zizi kuti muonesese kupita ku South Africa nkhani linayamba lero. Mbuyo omo kunali mpaka programu yekisira kukhazikitsidwa yopita kukutheba makolo athu kalero akhala akupita dziko lake ndi lomweli la South Africa kumene panopa kuchitika zipoloweku kuchitika zankhanzanzi ndiye pamenepa ndi pamene pagona nkhani kuti nchifukwa chani kwa zaka zambiri dziko la Malawi likumakhala ngati musaiko yomweyi kumapita maiko akunja achinyamata athu kumakakumana ndi nkhanza koma ambiri kumafunabe kuti apite kumeneko ndikuti ku South Africa kokhako ngakhale maiko achiluya kumaiko ngati Kuwait ku Dubai komweko kumene ambiri akutchulako atsikana ambiri akumapangidwa chipongwe atsikana achinyamata ambiri kumabwera nkhani kumeneko kuti ife amatitsekera tikangofika kumeneko amatilanda passport ndiponso timagwira ntchito mwina 20 hours pa tsiku osatuluka nyumba mwina mpaka 6 months osona kuti osakhala ndi abale yawo zimene zinso ndi zina mwa nkhanza zimene Amalawi akukumana nazo. Ndiyo ine chifukwa cha nthawi pofuna kuzukuta nkhani imene ndiyonjezera pamene Dr. Shaima anena komanso pamene pena Amalawi ena anena pali nkhani apa ya umphawi. So Malawi is trapped in a cycle of poverty. Malawi wagwira kwambiri mu umphawi wa zakazaka wangonagona
tikunena pano bungwe la World Bank likumakhala likunena kuti pa amalawi 100 aliwonse ndi amalawi opitilira 70 amene ali mu umphawi. Over 70% of Malawians are poor. Komanso tikaona nkhani ya kusiyana pakati pa olemera ndi osauka inequality ndi zinanso zimene zikupanga drive zinokuti achinyamata angonena kuti isende kumalawi kuno tatopa nako kuli bwino tikasake mwayi kwina. Inequality kapena kusiyana pakati pa olemera ndi osauka kwakulanso kwambiri. Pamene tikunena kuti ndi dziko losauka, muona kuti mu dziko lomwe losaukamo muli amalawi ena amene ali olemera, ndipo kulemera kwake ndikuchita kudabwitsa. Olemera kwa amene akumachitika kumalawi komwe kuno zikumasonyeza kuti 10% ya anthu m'Malawi muno amene ali olemera ndi amene akupanga control 90% ya chuma cha dziko lino. Ndiye muona kuti ndeti kwatsala kwimbira Malawi ambirimbiri. The majority of these ndi achinyamata amene ali mu umphawi. No, tikamanena kuti pali kusiyana pakati pa osauka ndi olemera, osaukawo majority yambiri ndi achinyamata, atsikana ndi achinyamata, regardless kuti enawo anapita ku sukulu. Imene mafuna kukambapo kuti ena amene akupeza madegree, certificate, madiploma akusowabe wa ntchito. And amenewa ndi amene sakulimbikira kuti ife tipita ku South Africa ko sizikapanga za ICT zomwe tinaphunzira ku university kuti zikapanga. Ena aso angofika ponena kuti ngakhale ife tinaphunzira degree imene koma kuli bwino ndizikagwira ntchito za manja, manual job. Degree yangayi ndisiye pa mbali pa. And lastly ndi issue ya mmene ndale zathu kuziyendesera makamaka kuno kwathu ku Malawi pa nkhaniso ya corruption. Kulowesa kwambiri kukondera polembana ntchito, politicization of public appointments mboma, pena mumafika kuzaza anthu achibale okha kongolembana achibale okha odziwana kumbali ya ndale amene ali politically influential. Zimenezi zikungopanga frustrate achinyamata kuti ife ndiye basi tikangodzadzana ku immigration komweko. Inenso nimaziona mmene wanenera wayana immigration ya ku Blantyre, inenso nimaziona mmene wanenera ina ku immigration ya ku Lilongwe ya ku Nzuzu. Pamakhala ngati kuti ndi pa msonkhano wa chipani mmene padzazira anthu right now as we speak, mmene anzathu anenera. Zimenezi ndizomvetsa chisoni. Koma I think kuti ku Malawi kuno kulinso mwayi umene utakonzedwa bwino, umene ndali zathu zitakonzedwa bwino, ma social economic programs atakonzedwa bwino, achinyamata they can be attracted, they can be motivated, they can be incentivized kukhala ku dziko lomwe lino. I think ma program ngati ajakumanenero a National Economic Recovery Plan, and I think the Minister of Nduna Azachuma last week omwe amakhazikitsa plan ngati imene yoyo. Ma program ngati aja CDF ma 5 billion aja atakonzedwa bwino, zimenezi zingapereke chikoka chokuti mwayi uliko ku Malawi komwe kuno achinyamata tisapite tipange zimenezi. But the challenge imakhala ya corruption, ngongole za ndifi ndiye kuti umangopatsana oziwana okhaokha. I think ena soimba mafoni amene mwafunsa ananena zimenezozo ngongole zijaosaoneka bwino. Maprogram amamega farms zaka zapita zija ungosokonekera kokha papepala kumaonesa kuti achinyamata akupindula, komano ndiwoche paokha amene abale awo ali akuluakulu kumamega farms iko kapena kunisiko amene akupindula. Zimenezi tikapanda kusintha ndiye kuti dziko lino achinyamata azipita pakati paja ena amapita mpaka ku Israeli ena adakali komweko. Ndi maiko omwe kuli kovuta, maiko ankhondo. Ndeti ku South Africa kuli xenophobia, it's a form of war. Ku Israeli kuli nkhondo, anyamata ya ena ali komweko. Chimene chikwalimbitsa mtima achinyamata kuti ngakhale kuli nkhondo, ngakhale kuli za nkhanza, ife tipita komweko. Chimenecho ichifufuze bwino, ichikonze because sizinthu zabwino zimenezi. Zikomo kwambiri Bamusi. Dr. Chaima, ndikupatseninso mphindi imodzi kuti mubwerenso apapa. Tamva zambiri andi tikudziwa zimene achinyamata akupitira kunja kuti pa ground sipali bwino, koma tikudziwanso kuti pali achinyamata ambiri, amalawi ambiri achinyamata amene alibe kuthekera kopita kunja kwa dziko lino ndi ukapeza ntchito. Amene wawa
akhalebe ndi chiyembekezo kuti mwina moyo nkusintha pa Malawi pano? Chiyembekezo tikhoza kukhala nacho ngati dziko osakhala kwa anyamata okha yayi, koma ndibwererenso mbuyo muja amene akhoza kutikonzera zinthu kuti ziyambe kuyenda bwino ndi anthu amene amakhala kutsogolo, chifukwa tikhoza kukonza malamulo, kulemba, kukambirana, koma ngati malamulo achinyamata akutsogolo sangathe kuagwiritsa ntchito ni zachabechabe. Komanso mbali ina tizionetsetsa kunena kuti achinyamata amene akufuna kupita kukagwira ntchito kunja, malamulo saletsa kuti munthu sangapite kunja yayi, koma mwina pazikhala ndondomeko zoyenerera zachilungamo zimene zonena kuti dziko la Malawi ndi mayiko akunjawo azitha kuwatumiza anyamata aja mwa ndondomeko kuti sazikhala motetezeka. Zikatero ndikuti mbali ina zikhoza kukhala bwino, koma tikayang'ana pa nkhani yokonza chuma cha dziko lino, anyamata tizayika mkatimu, tizigwira nawo ntchito limodzi, azipikapo maganizo awo tikamakonzekera zofuna kukonza zatsogolo la miyoyo ya chinyamata. Kusiyana nkwina muonena kuti tizingowalankhulira kuti anyamata mupange izi opanda iwo kukhalapo. Tikatero ndikhulupirira kuti anyamatawo akhoza kukhala nawo mbali la dziko lino koma osakhala kungokhala mdziko muno. Ndathokoza kwambiri Dr. Chaima. Ndibwerere no kwa Wanda zambiri zakambidwa. Wamva ndithu kuchokera kwa Malawi, tamva kuchokera kwa Dr. Chaima, tamva kuchokera kwa Mavuto Bamusi ndi magawo ena. Nkhani imeneyi pamene tikufuna nokuyikwangula mwina ungakambepo chani? Dali pa meeting ine ache ku office konkuno. The meeting imo wina wakada chulapo verse la Bible amene ndi TK. Timamutchula TK akuziziwa ngada kumvera wireless. Ndi mafuna ndiwerenge verse ya Bible imene tilalikireni ndithu zafika pazofunika ulalika. Zikuchokera nkhani yathu pa 2 Mafumu 7. Tiwerenga 3 ndi verse 4. Verse 3 kuti tsono pa chipata cholowera mu mzinda wa Samaria pankakhala anthu anayi akhate. Iwowa anayankhulana kuti chifukwa chiyani tikungokhala pano kudikira kufa. Verse 4 ngati tinganene kuti tizalowa mu mzinda, njala ili mu mzindamo ndipo tizafa. Ndipo ngati tingakhalibe pano tizafa ndithu. Choncho tiyeni tipite ku msasa wa Aaramu ndi kukazipezera ndiwerengeso. Choncho tiyeni tipite ku msasa wa Aaramu kuti tikazipereke. Ngati sakatipha tizakhala ndi moyo, ngati akatipha basi tizafa. Ine ndalekera pamenepo. Mwalekera pamenepo. Simukuwonjezera. Mwaimva nkhaniyo? Ndayimva kwambiri. Ukakhala pompano ufa ndi njala, ukapita wakakugwira ukafa. Now take your chance. If you go there ndasana kugwira ndekuti you survive. Akakugwira whichever way, it's like kuti uli ngati chigumu pamwamba ukupyani moto pasi ukupyani moto, somehow you must survive. So story ya khati anayi ikuchokera pa 2 Mafumu 7 verse 3 ndi verse 4. I think most Malawians are faced in this situation. They have to make a difficult decision because akapita ku John hata ukaphedwa, akakhala kuno mwina afa ndi njala, upanga bwanji munthu? You must find somehow a way to survive. Chabwino ayi timalize motero kulinji wathu wa sabata ino amene ifua lero timamaliza lero tizakumanenso lolemba sabata yamawa, koma nkhani ndi zimenezo oyikirapo mulomo ayikira sitikufunanso kuonjezera kapena kuchotsera. Ndithokoze ndithu kuti mpulogalamu ya lero tinali ndi Wayana Chunga ku Blantyre ku immigration uko amene anathamanga ndithu mamawa. Tinali ndi Jime Chazama ku Lilongwe, komanso Chimwemwe Maseko ku Mzuzu kuyankhula ndi Amalawi, komanso tinali ndi Dr. Chaima, Dr. George Chaima. Tithokoze ndi Amavuto Bamusi amene nthawi zambiri tikayitana amapezeka ndithu kutigawira nzeru zawo, komanso osayiwala kuti timveke pano Christopher Nkosi amathamanga ndi mafoni uku akazimisa iya yatse inayi kuti programu yathu alese amveke ndithu bwinobwino pano. Ine ndi Benedetta Chiwandamia.
posaposa tithokoze inuyo Amalawi chifukwa popanda inuyo ife at times sitingapezeke pano. Timapezeka chifukwa timadziwa kuti inuyo muli pamenepo kumvetsera komanso kuyikira ndemanga zanu. Ena pa Facebook mmayikiraso ndemanga zanu pamenepo tawerenga, mwina tinalibe mpata oti tiwerenge pano pa radio koma tatenga ndithu maganizo anu. Zikomo kwambiri kuti munali pamenepo. Tikufunireni tsiku lopambana komanso kumaliza sabata lopambana pamene mukumvetsera ma program athu otsatira pano pa wireless ya Times. Mawa abwino. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chiruguko chuyenda manji nanga nkati zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otuta mwadzuka paji ndakata mziredio kukulijani Oguliji, tikudalira ino Oguliji